pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti achimwene inuyo koma monse ndinayambira kulemberani kalata muja. Basi munangopanga chisankho chokhala chete basi. Amatero ayibodza. Tikanamvako za moyo wanu kuti uli bwanji kumeneko kumangalande. Koma ndiyesa uli bwino ndithu. Ndikukhulupirira kuti pakadzakhala china chake chofunikira ife abere anufe ndiye kuti mudzanena ndipo tidzakumvani. Mundirole koma ndisanapitirire ndikalatayi ndiyamikire omwe aja akhweze buses mezuanya pa nkhani za mabasi kwathu konse kuno. Kukhweze buses kuliso khweze kuliya ndi apa mmwamba kwa basi njira ya makono yotumizira katundu. Katundu osamayima naye pa thanki ku Lilongwe kaya pa Katoto ku Mzuzu kaya pakameza ku Bwande. Mukandiperekere kwa ujeni katunduyo. Ayi ndithu ayi. Anzanu ena ake okonda zimenezo analira kopya. Katundu wawo atasowa osadziwika kuti ali patipati. Khweze kuliya ndi alongosolo kwambiri. Munthu une ndikungokhala munthu obalalika. Kwathu kuno zina zake zimene zikuchitika zomakhala zoda mutu kwa basi. Nthawi nake mu nthawi yawo amtambo zidayambika za achinyamata kumavala zovala za chisilikali majombo vigoba zonse za chisilikali. Anyamata adzithu adzinyamanyama paliponse atayamba kumavuta ndalankhulapo ngati profeti. Koma ndiochepa amene adamva zimene ndinkafuna kutanthauza chimwene. Awawa okupatira tambalawa ali kunja nthawi imeneja zidayambikanso za mademo pachakonkachoka vimagalimoto vankhani mutadzadza anyamata atavala zovala za chisilikali. Nthawi imeneja ukachita nawo zionetsero ankatamidwa kumati anyamata balakisi yafika, balakisi. Akafika pamalo nthawi imeneja pamakhala teketeke aliyense amadziwa kuti pavuta pano. Tinkazitengera mwachibwana nthawi imeneja kumawatama anyamata kuti awa balakisi awa. Koma ife nthawi imeneja tidanenapo kuti ngozi itu iyi mabwana. Anyamata akumazunza nthawi imeneja ndi comrade nzawo akamachokera kuzionetsero akumaswa sirolo za anthu kugenda galimoto zongodutsa osalakwa kumakhala kusekerera kuti mwachita bwino anyamata amenewa antambo amve mbebe aona nyekhwe chinthu chititenga basi. Anyamata amatamidwa osatisewero kuti akumenyerera nkhondo yabwino. Ndimakumbukira ngakhale ada nthawi imene amachoka zinthu zidasokonekera ataphofomoka chafufumimba adafika polira kuti ndikuchoka chifukwa cha anyamata opanga zawo chifwamba amene andisokoneza kundipangira upandu limodzi ndi akubwalo za milandu. Ndakambapo achimwene kuti mbewu tikudzalayi kupanda kusamala ndithu nthawi nake
tidzakolola. Tidatsindikapo kuti tikulekerera mabwana, tikulekerera, tikupereka chithunzi chachabe. Ana amene akubadwa kumene akamaona akumona ngati zinthu zikanyung'unya, njira yabwino yothetsera mkangano ndiye kuti ndi mademo basi. Mademo akenso asamangokhala ngati njira ya mtanda, ngati mademo awa amalume Germany amadelede. Ayi, koma padzirira mphulupulu. Zonsezi zinkachitika ife ndikumangoyang'ana. Anthu a ndale akhala akukundika chivuto chachikulu, kudziwa ndikumadziwa ndithu kuti izi tikupangazi tsiku lina lake zatitsata. Pena umadabwa kukhala m'misonkhano ya ndale, kuwaona andale wavala zovala za asilikali, owatsatira wavalanso zovala za asilikali. Iwo umadabwanso kuti kuti abale tili mdziko la nkhondo, magulu a nkhondo kwathu kuno tinawo angati. Kuyipa kwa zovala zina zake zimakupatsa mangolomera achabechabe kwambiri. Kuvala zovala za asilikali umadzamba kumadzimva ngati ndiwenso msilikali, kuyenda ngati msilikali, kuchita zinthu ngati msilikali, umamba machuluka nzeru ngati msilikali, umafika potayirira mpakana kumapereka malangizo kwa asilikali enieniwo. Zimenezi atsogoleri athu amadziwa ndithu, koma zimawakomera. Anyamata akamakuwa kuti cover the boss, cover the boss, iwo ndiye amakhala kumtima kuli mbee, ali mwe kusekera kuti apa ndiye zili bwino. Anyamata angotipatsa mulalo, koma osamadzifunsa kuti kodi anyamata awa ndiye kuti akachoka pano ziyenda bwanji. Akamakuwa anyamata viva magomorezi, viva viva, andale kumtima mbee, osadzifunsa kuti kodi nkhani ikulowera kuti. Atsogoleri athu andale mpakana kufika pomapereka mayina kwa achinyamata amvekere awa ni makadetsi, awa makadetsi. Achinyamata awa akamayenda kumadzimva kuti basitu usilikali udatikanika uja taulowa basi, taulowa. Lero ndikamamva achimwene kuti achinyamata okupatira tambala uku, mayufi ayamba kumayenda ndi mapholisa kuwauza zochita, tiyeni uku mukatenge maburundi amapezeka uku, tiyeni. Kumafika polamula mabwana amapholisa, mutipatse galimoto zitatu komanso anyamata anu, tiyeni ndikagwire ntchito uku. Ukumangogwira pakamwa kuti sha, koma abale zoona chadza ndiyani kuti wachinyamata wakumpingo adzimira mapiko chonchi mpakana kumalamula achitetezo kuwauza zochita. Ndidamva kuti achinyamata okupatira tambala mpakana ndithu kumalimba mtima ukaba ndalama za anzawo obwera mudzina loti achoke adzipita kudzaleka. Ndamva chisoni kwambiri, koma sindinali wodabwa ayi. Ndi mbewu imene tidadzala pano nthawi yakwana yokolola. Tinkanena achinyamatawa tikapatsa thamo kwambiri, sizinkamveka. Lero ndizi tsopano balakisi inkatamidwa nthawi imene ija, pano ndiyamba kulowa nsitolo za anthu obwera kumaba. Sindikudziwa kuti akamaliza kuba kumeneko ndiyamba kupanga zotani. Mwati sayamba kutidikirira ndi zikwanje ndikumapanga za uninja kumatikhapa. Ndikudziwa chimwene adodolido mukudabwa kuti zimene zimwati zikuchitika kunyasande komweko. Inde achimwene mukumbukira ino tidakambapo kuti nkhani yosamutsa anzathu obwera kupita nawo kunsasa yalowa jelasi, yalowa kuba, enake akulandirapo ndalama kuti achite zimenezi ndi cholinga choti zofuna za anthu enake zikwaniritsidwe. Tinkaoneka ngati anthu owukira. Ayo Bwande inu shupiti kwa basi muyikira kumbuyo bwanji anthu obwera. Koma tidali ngati taona achimwene kuti izi sizimachitika ndi mtima ofuna kuthandiza manyasa, koma anthu enake ali ndi zolinga zawo basi kuba. Tikamaona makanema achinyamata akuchita kutapa ndalama nsitolo za anzathu obwera osatidwa kutali koma akuafirika komwe kuno akhungu ofanana nafe, ndimamva chisoni kwambiri. Achinyamata aja tsopano mphamvu zachuluka mpaka nayamba kudzimva ngati kagulu kenanso kankhondo. Mabwana awo alipo angokhala sangalankhule china chilichonse. Ankawalonjeza achinyamatawa zambiri kwa basi, pano amakaneka kukwaniritsa. Akamanka nazo za anthu osalakwa kuwabera nsitolo zawo ndalama kumagawana, akuluakulu awo sangalankhulepo koposa kungopondaponda nkhaniyo basi ithere pomwepo. Gule koma alipo achimwene. Penanso nomadzachita mantha kuti kodi ndi mmene tikuchitiramo. Mwati payoniya ija sibwereranso, nanga chatsandi chiyaninso ndi achinyamata simfuti basino. Kena katimva kuti takhazikitsa gulu lina la nkhondo. Ena akukamba kuti inu palitu gulu la achinyamata likuchita maphunziro awo za usilikali uku. Ife tinkatsutsa kuti ayibodza zimene zija sizingachitikensoyi. Panopa tikamamva kuti achinyamata atu ampingo akumatha kulamula mapholisa, tipatseni magalimoto atatu
tikagwira mabulundi uku tikumadzifunsa kuti ngati mukagwira mabulundi ngati ndani munaphunzira kuti za usilikali kani zinali zoona eti makosana oyang'anira chitetezo mdziko muno kuphatikizapo wathu kanda bongomani sangachite chilichonseyi anyamatawa ndikumadziwa ndithu koma sangawamangensoyi ndi achinyamata awo tsoka ndiro mbiri ikonongeka imakhala yawo chatsika zikamachitika zina anthu akumaona kuti bige ndiye kuti akudziwapo kanthu sizingangochitika ayi zimenezi zomvetsa chisoni kwambiri ndilankhule tsopano ngati profiti tsopano anyamata kupanda kusamala awa khaya zimene zikubwerazo zikhala zoda mutu kwa basi azidzimutsa anthu ambiri kukubwerako mphamvu zachuluka ndanenatu eti ndiye wina wake kanda bongomane atumiza anyamata kuti kamenyeni Bwande muone mbere dzapatsire chimbama anyamatawo life m'bale wanga life ndi nchoncho long live Bwande ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufuta kunyasalande sunga mvetse